Nizazivela ke bethunani uMayeni Mseleku econfirma into yoba nomntana kuka-Amahle apha kule live ndizayifaka. Ugqibela kwethu ke kuThando Nesithembu uMayeni Mseleku ebexabana notata Musa Mseleku ngento ebengazange waxelelwa ngento yoba kuyolotyolwa uAmahle, kodwa ke wachaza uMayeni uba akanangxaki noAmahle, it's just that izinto zange zenzeke kakuhle, so hopefully nefamily yakhe uAmahle iyawunderstanda once ibukele ishow ive yonke into, because utata Musa Mseleku waye wachaza uba u-anti ka-Amahle reached out efuna udibana noMayeni okanye uza kwaMayeni. uMayeni wachwapha engafuni udibana nabo, kodwa uTirelo yena uyaya phaa. But ndachaza ke kwividiyo endisukuyenza uba ifemeli ka-Amahle siyayibona ikwaMayeni, u-anti kaMahle sambona umbona edansa kunye no-Obanzi intombi kaMayeni bephaa kwaMayeni kule ndlu yakhe intsha. So ke ngoku bethunani besiniphakele neendaba zoba uAmahle uye wanomntwana ekuqaleni konyaka, kwathiwa uboniwe e-Addington Hospital nompumelelo ephaa kunye naye. Safaka ii-videos, safaka ii-posts nakooFacebook, but ke ngoku kwabe kungekho nto iconfirmayo. And then kwividiyo ke ebesibone ngelaa suku Amahle wegraduweyitha ngalo, kwaye kwavela kwifowuni ka-Amahle i-wallpaper or screensaver ingumntana. So sabona uba heyi, nanku ngulo mntana wakhe nompumelelo lo, and uyafana noNzulu. But uAmahle nakakhange aphume athi unaye umntana, because noba bafuna ke siyibone kwizingane zesithembu. Nanku ke uMayeni bethunani ethetha malunga nento yakhe yoba ngumakhulu. Mina, I can't even share my number with you. I'm a granny of 4. Yes, I'm a granny of 4. Granny of 4, thina ke sazi 3, umhlophekazi uSingabakho noNzulu. So xa sithi granny of 4 meaning ubala ke ngoku nalo ka-Amahle, so confirming into yoba indeed uAmahle wade wanaye nyhani umntwana. Kubantu ke ebengakholelwa loo nto leyo okanye abangayaziyo, abasathi hayi bo uAmahle wayengathethanga ngento yoba nomntana na, mhlawumbi ke kuba ngoku eye wahamba womlobola, so ke at least wamitha, mhlawumbi wayethetha into yoba ngaba amithe eyi-girlfriend ngelaa xesha esithi into yoba nomntana iyabandisa okanye iyazimosha izinto. Ndizawukhe ndiphinde ndihambe ndiyomamela kakuhle phaa kwizingane zesithembu uzikhumbuze uba kanye wathini kanene uAmahle kwinto edibene nabantwana. Andanoba wesitsho kwizingane zesithembu okanye wayetsho kwi-live on TikTok. Anyways, khanitsho ke nake bethunani uba nicinga ntoni ngale nto kaMayeni acknowledging umntana ka-Amahle as uba ungumakhulu wakhe, njengoba ke phofu siyazi uMseleku ngulo wenza ngathi uyamrejektha uAmahle. So uba ebemrejekta okanye engamfuni bengasoze abale nalo mntwana wakhe. uMamgobhozi uyabulela kakhulu ngothi nibukele le video. Ndanibona kwividiyo elandelayo. Bye.